Bezo hont a gant o dach, kontañ Yann al Laer. Yann al Laer zo behauniet, ka pe oa ganet, sur mat oa ke gant Yann al Laer. Yann al Laer oa ganet, ba nou, oa ke par nou hastel vraz, ganet oa ba o loch plus, ba te greist tout le goulich hag a c'hwet pras. Setu, oa ganet, a oa chom enna, e gant vamm. Ka lar avek oa vachet bob a vamm tout. Bet un tad vecho vek kle komst zo. As chus mat, tad Yann al Laer, din bennes behan enna. Ma had oa bet on tad, bet nek a behan bet gant din bet. Setu oa gant vamm. Oa ket re druen tro. Pike oa retei mag o nan, a monte gest al bouet, de koar. Monte gest al bouet, a zer e 4 tan hag tout pez oa afar. Ha ya, oa ket gol bra i situation. Setu, a oa bet popet de var o Yann, a zer nan tom a tout, oa deut Yann de vrasade vel real. A setu de estert di vamm de ga bouet de Yann. Dud lare dei, o ya me hez, zoai mat orn dram naket. E zoai mat e labourat, mi meus re ba dume, a nintje tin bras, na tin kosto vel hez, hag e c'hete labourat. A setu d'estert di vamm. Hag an deiz la lardan, e ma pian paotr, non ket vi kaout bouet ar tin. En dud lara, he so mat orn dram naket, or mat e labourat. Oh, me la Yann, ya, me zo kontant d'on de labourat. A bon. A ya hat. D'or mis a mis or jonge tom. O, Dour Laer. O, chech ma Dour. Ma pian paotr niket Dour Laer hat. A nan, d'or ze nika. Mis o ge la Yann, ya, ze... Me jonjan eus ket micheral bet eusson. O, mis o hont on tamm krampous mat. A zo hont gas di gampon lardet. De zan danton. A mis o sur he gao vichadach. A setu ba zanton, zo oa de houlse, ou ven der kleus, a vije laket en tro, derne gasse kik de zan, derne gasse troal, hag a zan, vije ket pelt ont da porins. Rechomen ket din an gol bel, a nan oa, videri bin vikor, a oa o min, a maen a c'hoaz, hag on toul bars. Hag lake arn, vije laket arn bars, na. Bon, ya, me oa anke ba houl zon bai, bas ma kol nalve, pe bas me o gred anke zo chomet arn bars. Me a bouet hat a revi zad alies, quoi. Chomen ket de loudo inna. Setu, a get rampous, a oet, de gaz net a zant.
pe oa paatjes. Pe we lekker niet zien. Jan weet, drie dreus, drie berg, hint. Hij naar Orivan. Hij pa drie woorden, weilen wenen. Woorden ras, aan de deken, Jan, aan de deken. Als het u, pe hij na, wen, wa idolin, a lado batter, a gul gan a lakken in die grampen ladet, waar een tool waar winnen, no? Bon Jan, zand en poor, mis hond de lado batter dag, a huila odin, do pisa mischer heime maap. Bon, a lado batter, la tinta van zandon, dat is een misje heime maap. Ja, dan was je dan tam de schilo op la. Dour. Oh, zo'n pauw, nee, kid, nee. Zo'n dan pauw, la kikken aan de zee. Han de lado batter was. Partijse, hoe ze hond de glas overwisseral. Dat je doorzien. Alors, pinagret op water was. Zandant en poor, huipes koud, overwisserd zuur, binnenbommen. Non, neske miseral beet. Gedo dan montor leeg. Bon. Hier hos Adjer. Voor de later Jan wordt. Maar Jan, vind we lekker niet zien, we deed dat tappen in die grampen. Adeben nee. Ga je Adjer, we doen galopers, aan we zijn van Adjer rokken. Oude beer waren dan binnen we hij, adeben die grampus. Bon, mam, Peter zo later. Maar Jan Paul, nuske laten zien, we gaan allemaal te leren dat ik miseraal ben. Mi waar daar, Jan, mi waar. Bon, want het rest om die attack poppen doen. Maar hoe tappen, hoe waar ik het systeem de leraars, hoe waar ik gezien. En hoe je tappen, dat misère, ma prison. Oh, Jan Gwilhou. Ja, maar mi me later poppet. Montewelt o Jan Jabai, a goul gantan. Chom te labra kantan on tam, wie diski. Ja, maar diski leri. En dan zei we, o leer al, ma famille, déjà. C'est du, oh ja, alors Jan mis content de wel me Jan jamais, hè. Ja. Après hij die Jan jamais. La Jan, hoe ze waar je sacré deen had. Pel zo maar kunnen ha. Maar hoe ze waar je maat onder laborat. Ja, la Jan. Jean donde. Pesa Misha heto. Hoi. Ja. Abon. Ja. De mam de ladin dat de ziski genach. Bon Jan, maar die had de wijnen om dood. Ziet u, bij de wij, die hebben we zoeken de wern. Bon Jan, waarom hampat niet? Agi, kom als mond, de heubar de blaves. Ayaka, netje kan niet zo. Die ske dan, de blahvige, et te leraars. Actors attends la et dan. Jan, zil sa rochme. Maar tu trouw de honds of het dag trebben. Ja, la Jan. Ja.
En een, tampiller, gelaten, zil sabin, win gleusme, win der, aho getartremen. Win tam goede, zil sabin wome. Tu trouw hons rekartremen. Zil maatsa hons. Ja, jong. Ja. Zet u, nahan, ja, dan tampiller. Zeg, zo win der, a pleget. Gedartremen de nien dan hons. Bo, Larian, orin. En in de hemon jisse, Peter, tjenungen jij, kischen Sanikolas. Kan borde blaves. Puis jongen jij, rencontren bij Sanikolas, waar village nina, heb ik get just jo, je zei. A Peter gina. A gina we, o husha zout, de weesbouw praat. Mais ils n'ont jamais que l'amende de Yann. Ah, bon, et en bail peloir. Bon, hant is Israël de dire, ben men bail badjer. Wai nos. A was, hant te droog beer. Hant te dremmen dre doe a roos. Ag o voedisach, dim a pas dire. Bon, hij hond te dier. Puis we debe kwam, et yon jamais laten jon. Bon, mis autres gousses que bon, mais comment ça cosat, voudrait. Ah oui, ils n'ont pas l'arbre, bon. Quoi, waret, même duel, zout pas au prat, bah, kischen Saint-Nicolas. Ja, là, Jan. Parce que tu as le holy Gwen bras in. Que ça. Ça. Maar, lekker de holy bras, maar gewoon, ben afstrebeuren, maar ik doe bij zoeken trailer. Ja, maar, Jan, zero Bernard, Jan, dat ik wel ugen trail gespeeld. Na torste zie we massen mija slaber doen dien. Hola, Jan. Ja. Met André Gordon hier dag. Wie non die broeio brommen de dapo huele. Jan hond. Met dat laat die Jan. Wekke dit, drelleme, we drelleme wat deed te gier. A Janni wat dwellet, ba doe a roos, o weg, I han aan bouw los. O le wala Jan, mis rond de gasse verse kan in. A c'est tu, weet, a peu jo wou gordon hier, wat heet dan. Puis ouais, bah, les rois zout te wees, a geen tjorie stoef, puis glit, a tout je veux pas praat. Oh, ik bepel had de holy Gwen a gereal, ha je den drode. C'est dans même mode où avait PAI au plarion, bah, au venden dud, où ha botre den drode, c'est so sûr. Want je bepelt ton drode weg. Puis je vois au gordon hier, Kontañ. Lak, tjasse bjoch mees. Mais de holy Gwen wat deed, dus tu. Ja, maar rond een gal zei ik lid en een brismilden wat deed. Heel wat later, jas. Mais han de hazeren geen stereal mees. Maar dus que met jas nieuw doe. Die tre borde blaves nog een dre leven wat later.
Gant nu je be tapet. Car de nozvezh commencement de nozvezh fala. A buppe wai, ba de grijze noos, ba jeer. Starlen klasse de werpen gauw. En de gwel we deide. En we bika mee de jeer. En de wages. We binnen wij tos de buren. We boppen wij toen op koes. En wij zaten het ion jamais. Ah, je de holy gin. Maar gauw, wat ik worstel en dik. Hola, wij man. Nu, Jan. Ja. We binnen geen zelf maat. Wanneer je bries met een aventure. Ah, ik bries met een mais tant pis. Maar que là, tant ja, non? C'était pas ça, Lyon, mais la Lyon, bon, c'est au taubé une trelle. Ah, ja, mais la Lyon, mais me jasse d'où elle est. Alors, c'est van kapéadin. Pourquoi? Klaar. Maar klaar, ja, non. Ah, pourquoi? Bonne fille, fausse. Là, trigpo. Mais pourquoi pire? Bon, là, Jan. Maar ik kon gissen. En bij mij zo'n hond te les gehad. Als een hond te leren als wat mijn hond. Naar Jan, we krijgt leraars wat je gant. Aparto leren, aparto he. A din met halle arrêter non, din met gawe non. Wees jou tremnenj. A Jan tremnen wat hoe leg. Op samen. Wees je wat leggen en din. A we bit. Wel are een goes. Hage, we Jan weten weer willen real. Zit u? Daar komen de boulanger. Maar de route bij la rue, we boulanger douwen met me. Oh ja, we guasma de. Hage, Lara de Jan, hoe Yann al Laer. Ja, hallo, Jan. Ja, we zien. En nou moeten ze rijden. Ja, maar ook kleren, laat die ook aan je maat, puur, ook leren als een duurt paotr. Ah, ja, maar geet in bio. En dan la boulanger, kabart de leren zo. Oh ja, maar bij wonder. Handa, map son handa maar kan. Oh ja, la Jan map son. Mise handa gâteau. Wie die Jan der noos. La kon eba vorm de boat. A maar kapte dat la kon wat din danne. La kin pempes ugentrel. A maar kapte dat poney. En ben een dag. Wie noos. Bon. Oh ben la Jan. Misschien man de gol. A kan zie. Is daarin. Ha.
boulanger door i gâteau à la cannelle bohat. En dan konten ze die wevel. Mi mus get om maken kan Yann al Laer. De lak een gâteau var varm, maar ik heb de dap een pempezugen trail zo dan. Kan mi mus get dan Yann al Laer. La i wevel, mi mus get da. En dan, maar personen, en dan ham som op Peter Hunter noos. En dan jalre goed, ja, daar. Daar is wevel dan, parce que même te goes goed. En mij, zo te som op Peter Hunter noos, mi gauw nam nakken dan waar u dan te zeggen pendien. C'est une koude hamad, a Guillou Dour, de Tiborn. En dan we die jongens toch. Maar hoe feest nou zo bij verloon? Ja, we lagen vraag verloon. Was maar in aan mims, change plaats. En ja, maar mis zo hond en ayal, ik ga maar, mis zo hond, maar wel meester zinnen. Min deed de jeer om hies, en wie heet de feestnoos. Maar hoi, mi chomrino. En bij wie chomrom de ziewal. Ja, we zijn d'accord, do. Maar Jan, we calculen à peu près een ander dan te verloon. A don winis wa i gis, we na joar no tambien, a na latan. Mi se be pa verloon, met o merstre so winan, hein. A gwell dar don ton no jupoka kreal zo kalmon kanteg. Me gwad, hon kweg, Yann al Laer, a hon sa verloon. Puis ba verloon. Mais manque me meester daar. En dan laat me dat, maar je bent maar geen chommet. Maar hoe manque dan? Pa je Yann al Laer is geze was. Ben bom, geen onhalb het sa. Me ben we debet. Ik ga toen als de pijzugen treed. A benam ze hoast, wel regous, respect de compagnones, de gare pa plat. C'est super wine, ne kan gâteau pa plat. A die dolgen Yann al Laer hoast. Partout. Yann al Laer. C'est-tu een persoon, maar gado zermen, du zal hen du pa alleen bij gado door zermen. Allee, met me straai malus. Om den zo leer als toen du daar. En is gemeinde dapo nog. Maar die je ben nog laket. Toeden duut, wandro. Met me straat kreeg dan een beetje naar beschenken bij weten dappen, no? Ja. Maar, hij wil Yann al Laer naar kleden. Sais-tu, why? Torste Bernard Judet. Puis why, pardon Judet. Pardon Judet, wie je zei, door Bernard. Bovenop de hoefste, de goede, wie moest wel, en de graag mondig aan de persoon, en wie je ondoja daar.
met de hulse, hoe persoon botte ha, hoe persoon kanton. Als het u wije, o gant, de gaste persoon botte ha, na een wije sens, de gaste de persoon botte ha, mais enfin niet d'opre 3D, in Kontañ, quoi. Maar havire un tomnac 8 ans. Hage, c'est une pewen contet a tout. Nu a later o wat de skoos wa ganton. Kad de hulse, we leien u zekerij met is een jammer temps daar. Geen goos a wa we zijn gol gwam ne quoi. Hage lare persen de wat de skoose. Ze aan de nahand zagen. Ik ben was de beur waar liggen nog wern. Wie heet de gazeringste persoon moet ha. Ja, oh. Maar we. Maar Jan, puis je hem je fouke ta partout. Achille partout. Die was kleden. En die was echt de beur, puis je rette persoon. La no wern bo peure. A Genver, a trouw. Hage, bij Jan, le PO, hij zo 3 herder, ja. Oh, was zo herder, maar zo'n dik minuut. Handen wil naar een goes. Hage, lakken wandel waar je bent. Ja, laten en goed. En na had ik bij de ja, nee, allemaal bommen. En had ik gar niet persoon moeten houden. Nee, goed, geen naam toch. Hij had maar ook een naam. Ja, nee. Nee, c'est een persoon met mijn straat. Een persoon waar die estimeert baus. 3D wie je. Met school meer een persoon. Als c'est u. Wat de hier gendarme. Als de glas Yann al Laer partout. Maar Yann al Laer wil niet. Wie je rokken. En wie je wou leer. Op soort wie je. En c'est u. Boppen wan jij bij willen. Die verstaat. Ah ja. En parce que Yann al Laer, hoe denk aan een miljonair. Non hadden die jongen, maar que Yann al tremen. Oh, wie zo veel nog. Ja, ja. Maar même zo klaar waar je ligt. Ah ja. Maar wie de wees hij het. Tappen de toch. Vind jij koers gaan werden. De Glasgow Mika, de zee. Maar mapson. Bon. Ah ouais. Banti. Lekker door. Pijommen wat jizek. Staren de zo. Dus een windpien, no? Lekker door mantelo. Wauw hing. Wat ging jizek. Ah, je banti. Pe wan jen maar zo in bij pella vision zijn. Ah, pa chase Yann al Laer waai. A tapum die wantel, a hon kante ba windbien. Windbien, je know a gui pien. A pe wa gendarme ton meesters een die. A leske no wantel de gwil van Dour. Oh, la gendarme, me mantel van Dour. No wa na kwele. Am hanje. Ah, iwe o tupet. Kast. Tapo de wantelo. Ajan wadro aan de windpien. A tapo die staren aan de hier ik had teruggekomen naar jou.
a sa oa igen, a sa tierzolek. A chomet un daou gendarme, non? Te da po monte eo trempet. Ja, mais... Pe oa e bat tierzolek. Na kaout just, change nije, kaout just, komian a doe, non? Peus ket eam da zo jo. Geus hat, e am war mem ha, pe yo mem kol no nan di o tremne da ha. Ben, pidje me gusto. Hanter kans kwet. Mais lesk i han de droho i vui, hag i lost. C'est... Oh, ja. Bon. A di se vie ket bi hanad, kwet. Alors, hanter kans kwet, si oa Bernard. Hag e, pe un patje Kontañ, sa, tapen yen Purid. Hag e, den, lar e, bom hat, bon, petra anges himme. A ein karna oa hint an i kolos, hiezek se hana e nish o partout pa hanton, quoi. A rei deupe dri droha foueton. Hies kan het niet. Ziet u? Te die dolgonjon was. Gij doet een tournee de gendarme. Met de hele leraar student uit. Hij wil kap de dapper no. Puis gendarme hoe een compte Peter Santin. Person no bet die gant. Boppe te leraar student uit. A de hulse we un notre bras chomba golich. Golit kous, quoi. Zi we guirka en a un den chom a we boratut was zi warnes hana, no? We is my lawyer I han. A un den stimet kan den dut a babaus a tout, quoi. Ne jonchte zi. We bet o notre bras chom bar golich. Pegur we bet o Bresel tre han lannegam a han e golit kous. Pegur lannegam zo lak gojen we bet lan a gant. Ja. Het u een autre bras we bedaille de gouillon. En later, ja, mi glera nog leraar student du ta han bij de halatapahan. Maar kabort door een dramnaketin, kabort de leraar zo'n dramnaketin. Oh ja, la jon. Ata, kan mi me zo fuzul. Ja, mi me zo fuzul. Ak Petra kap de leraar stin. Oh, leraar ze niesel din dan ook kwik. Nog ka. Ben la jon mi kontanon da un nestat, ne? Sais-tu? Ja, mais mi denoar nog, hè? Ja, ook met o. Maar la hi hong, maar disse wie pare. Hage o nos. Ouais. Oh, spen o nos, mais o vish boppet. Ni weget o spontai. A pos natal brennest. Moeten tamjen. Aïe, la rayurek. Aïe. Moeten was. God, notre rayon ten. Ag bonhomme quit, quoi. Ja, mais bommen, bompen la hins. Da ik weet.
Pour là, is. Un peu ça morit pour oh, mis ont de deux his pastonk. Ah ja, ja, mis ont de deux his pastonk, pas trop du. Ah Yann, calculer, puis ça, payer d'hommes, nous avanturioù, à ton panti, à on pas, baduili, par gant, quoi. À là, oh, yini, torse sa gata, à chercher au jajoanis, le vulgus, à la résine. Ah ja, bij de film op het, hoe hij, hoe jajoar door de neus, amigs. Hoe, la, mi me sont quoi la casperne wa hins, mi sont la casperne wa hins. Ja, mais, we niet zo gant. Après, ouais, il est mal, oh, yéné, la casperne, voilà. Oh, muscle. Ah, parce que la casperne, voilà. Ik heb een laat in hert, hoor. Ah, musculaat, man, bitte. Musculaat. Ah, mais non, Marcel, ah, ouais, que dit sur le bétin. Pardon, il ruik. Ah, en die wel, ouais, Yann, de wil, non? Maar là, een autre braast. Puis je n'es que moyen te haar soort te leren. Hoe ze die goede ja wie toeden doet. Dus hij met kap door wil toch. En dat Peter fort vandaag, puis je mimes eens hoor. Peter fort vandaag, wie pas leren zien. Oh, la Jan Pascal ze dragen. Nou, zal lostin wat judet. Ga je tam lostin, ga je tam Dour de zal los. A droitin dont de gestel babarus. A ma fotak mezida had daar een autre brase golich. Wo heet dat? Ah ja. A droite de gestel babarus. Ja, droite pour de gestel. C'est Yann, zal los, wat judet. A gestere ba tout de baus. Me penige geol, het de gasten die ik binwik. A penige geol, kasse de reeboog. A wat deed non den estimet kan toeden doet. A Yann al Laer. C'est u, ah, ma Kontañ Yann al Laer.